Avan kè nou ataké lèson a mawdi 7 févriyé 2023, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. É pou tou séla kè jòdi jou sé fèt a yo, ében, on bon fèt. Bon, aprézan kè sa fèt, annou gadé dè ki biten nou kay palé jòdla, adan ti kozé an nou. Ében, mi tit a lèson-la. Tit a lèson-la sé Lòt fè dé mové chwa. Lòt fè dé mové chwa. Pasaj maké la, li ki ka twouvé adan Mak 8, vèsé 36 a 37, ka di nou sa: É ka sa ké sèvi on nonm dè gannyé tout latè-la, si i ka pèd nanm a'y? Ka on nonm pé bay pou péyé nanm a'y? Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, onè, glwa é louwanj ba'w pou tout sé lèson-la ki a dispozisyon nou la. Wi, i a dispozisyon nou, a pa pou fè bèbèl, mé sé pou touché tout kè, tout kè, menm kè ki rèbèl. Paskè ou vé kè biten-la bèl ban nou lè ou vwè ou ké ritouné. Paskè si latè-lasa, ou vé kè nou pasé bèl, kè nou pa pasé akoté a bèl pwomès a'w lasa. Wi, ou bèl é byen vivan é pi bèl la pou vini. Mèsi anpil pou tout sé avèti-lasa pou nou pa tonbé adan poubèl a lènmi-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Lè ou vwè kè Abram lésé patri a'y pou réponn a hélé a Bondyé, nèvé a'y Lòt chwazi dè alé épi'y adan pèlèrinaj a'y. Jénèz 13 ka fè nou sav kè Bondyé béni Abram tèlman kè i té rich an chèptèl. Ében, sété prèmyé biten-la ki té ka konté pou sa ki dè sé richès-lasa, adan kilti-lasa. É a pa sa tousèl kè i té tini. I té tini onlo lajan é onlo lò. Ou pé twouvé sa dan Jénèz 13, vèsé 2. Lòt, li osi, té tini piti chèptèl é gwo chèptèl. I té tini osi dé tant. Jénèz 13, vèsé 5. Yo toulédé vini tèlman rich èvè pakèt chèptèl-la kè yo té tini la, kè yo pa té pé kontinyé a rèsté menm koté-la. Pou kè pa tini pon ripaj antrè sé gad-la é sé chèptèl-la, Abram fè Lòt on pwopozisyon. I mandé'y dè chwazi la i vé anchouké'y. Douté'w, Lòt té dwèt lésé Abram désidé. Poukisa? Paskè yonn, sé i ki té pi gran ki'y, é dè dé, paskè i té pwospéré, paskè i té fanmi èvè'y. Malgré sa, i pa montré pon obligasyon pou sila ki fè'y byen, é èvè on légoyisité, i désidé dè pran sa kè i té ka vwè ki sé méyè latè-la kè i té pé pran la. Nou kay li Jénèz 13, vèsé 10 a 12, é vwè adan bon sans a'y ka ki mennen Lòt a pran désizyon-la kè i pran la. Lòt lévé zyé a'y é vwè gran sirfas plat a Jouden-la, ki té totalman wouzé. Avan kè Létènèl touvé'y détwi Sodòm é Gomò, sété jiska Tsoar, kon on jaden a Létènèl, kon adan péyi Éjip la. Lòt chwazi pou'y tout gran sirfas plat a Jouden-la, é i vansé pa asi ovan. Sé konsa kè yonn é lòt yo séparé yo. Abram rété adan péyi a Kanaan, é Lòt rété adan sé lavil-la a gran sirfas plat la, é i planté sé tant a'y la jiska Sodòm. Lòt, ki té tini anbisyon chèché pwomès-la pou fè bénéfis, i chwazi lavil-la ki té ka twouvé'y anlè sé méyè chimen komèsyal la, épi dé gran sirfas plat byen vè, é on gran maché la ou vwè moun ka vin konsomé. I fè kaz a'y adan mové vil a Sodòm la, é i bandonné vi a nomad la a Abraam. Ou pé twouvé sa dan Jénèz 13, vèsé 10 a 13. Alafen, Lòt pèd tout sé byen matéryèl a'y lasa, é dé ou twa manm a fanmi a'y. Sé rèv a pwospérité a'y la fè lapousyè. É i té oblijé chapé kò a'y an dirèksyon a sé montangn-la, épi sé dé fi a'y la, akòz dè chwa-la kè i fè la, ki pa té réfléchi. Ou pé li tousa dan Jénèz 19, vèsé 15 a 30. É, mézanmi, kèlkanswa fasilité-la kè Lòt vwè la pou jistifyé désizyon a'y dè enstalé-y adan lavil-la, nou vwè kè sa pa touné kon i té vé. É zòt sav, lè ou vwè Abram tann sa ki rivé-y, i pa di, ében, Tanpi pou lòt, ou ka rékòlté sa kè ou simé. Olyé di sa, mézanmi, i vin pòté'y sèkou, zòt pé li sa dan Jénèz 14. Dé pafwa, nou tèlman swèf dè tini plis é ankò, plis é ankò, plis é ankò plis, an plis ki pa jen ka fini, ki fè kè nou pa ka konprann lèson-la. Ka i fè, Lòt wouvin enstalé dirèktèman a Sodòm. Mé adan gran mizérikòd a'y, Bondyé voyé dé moun voyé pòté mésaj-la pou avèti Lòt é fanmi a'y, ka enfòmé yo kè lavil-la kay détwi toutalè menm. Mézanmi, lè nou ka li Jénèz 18, vèsé 20 a 33, poukisa Bondyé vin rann latè-la on vizit? É kijan Abraam réyaji lè ou vwè kè i tann kè Bondyé té ni lentansyon dè détwi sé vil enpi-lasa? Sé lavil-la, la ou vwè moun té ka blasfémé non a Bondyé. Jénèz 18, vèsé 20 a 33. É Létènèl di: Kriyé-la kont Sodòm é Gomò i ogmanté, é péché a yo vin manman, manman. Sé pou sa kè an kay désann, é an kay vwè si yo aji éfèktivman dapré bwi-la kè an tann, bwi-la ki vin jiska owa an mwen. Si a pa sa, an ké sav sa. Sé nonm-la pati ay fè chimen a yo, é yo pran dirèksyon a Sodòm. Mé Abraam té ka twouvé la owa Létènèl. Abraam vansé é i di: Ou ké osi tchouyé sila ki jis la épi sila ki mové la? Pétèt kè tini 50 moun ki jis adan lavil-la. Ou ké tchouyé yo osi? Ou pé ké padonné lavil-la akòz dè sé 50 moun jis lasa ki ka twouvé yo andidan a'y? Fè sila ki jis la mò épi sila ki mové la, pou kè sé menm biten-la pou sila ki jis la kon pou sila ki mové la? Sa pa ka sanm vou, mé non, mé non, sa pa ka sanm vou. Sila ki ka jijé tout latè-la, èskè i pé ké ègzèsé jistis-la? É Létènèl di: Si an ka twouvé adan Sodòm 50 moun ki jis an mitan a lavil-la, an ké padonné tout lavil-la akòz dè yo. Abraam rèpran é i di: Mi an ozé palé pou Sényè-la, mwen ki sé kè poud é sann. Pétèt kè pou sé 50 moun jis la, ké manké pétèt senk. Pou senk, èskè ou ké détwi tout lavil-la? É Létènèl di: An pé ké détwi'y menm si an ka twouvé 45 moun ki jis. Abraam kontinyé palé ba'y é i di: Pétèt kè ou ké twouvé 40 moun ki jis. É Létènèl di: An pé ké fè ayen akòz dè sé 40 moun-lasa ki jis. É Abraam di: Sényè, pa pon chofé'w é an ké palé. Pétèt kè nou pé twouvé 30 moun ki jis. É Létènèl di: An pé ké fè ayen si an ka twouvé 30 moun ki jis. É Abraam di: Mi mwen ozé palé pou Sényè-la. Pétèt kè ou ké twouvé 20 moun ki jis. É Létènèl di: An pé ké détwi yo menm akòz dè sé 20 moun-lasa ki jis la. Abraam di: Kè Sényè-la pa pon chofé é an pé ké palé ankò apré sa. Pétèt ou ké rivé a twouvé 10 moun ki jis. É Létènèl di: An pé ké pon détwi akòz dè sé 10 moun-lasa ki jis. Létènèl pati apré kè i arèsté palé pou Abraam, é Abraam ritouné adan kaz a'y. Abraam té ka sousyé'y dè sò a Lòt é dè fanmi a'y. Alòs, i machandé épi Bondyé pou kè i grasyé sé lavil-la si i té ka twouvé dé moun ki jis. Si i té ka twouvé dé moun ki jis adan'y. I komansé pa 50 é i désann jiska 10. An armoni épi karaktè lanmou a'y, Bondyé pa janmé arèsté dè fè mizérikòd jiskaskè Abraam arèsté mandé'y. Bondyé épi dé lanj vin sové Lòt, fanm a'y, é dé adan sé fi a'y la. Mé fanm a'y gadé dèyè é twouvé'y chanjé an èstati a sèl. Lè ou vwè kè i enstalé a Sodòm, Lòt sété on nonm ki té rich, mé i sòti la épi prèskè ayen menm. Annou fè byen atansyon adan sé chwa-la kè nou ka pran la. Pi plis si nou ka konsidéré sé grat-la adan on tan ki kout, olyé kè nou vwè sa an mannyè global. É sé sa kè pasaj maké la, Mak 8, vèsé 36 é 37, ka fè nou sav. É ka sa ké sèvi on nonm dè gannyé tout latè-la si i ka pèd nanm a'y? Ka on nonm pé bay pou péyé nanm a'y? É wi, kon yo ka di, bouk-la bouklé, nou komansé pa pasaj maké la, nou fin pa pasaj maké la. é sa ka maké osi tan a lapriyè-la pou nou di Bondyé mèsi. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Kon toujou, chwa an nou tini konsékans. Fo pa nou janmen gadé a toutswit sèlman. Fo nou sonjé pli ta. Paskè sinon, pli ta ké tris pou nou. É nou pé ké pé di kè nou pa té avèti. Sa pa on mové biten dè tini bénéfis, mé ka nou ka fè pou trapé bénéfis-lasa? Si ki biten nou ka maché pou nou sa trapé bénéfis-lasa? Ka nou ka pilé pou nou sa tini bénéfis-lasa? Ka nou paré a krazé si chimen an nou pou nou sa ni bénéfis-lasa? Ka nou paré a rènonsé pou nou sa tini bénéfis-lasa? Èskè nou pa paré a vann nanm an nou pou nou sa gannyé lajan? Fo nou tout pozé nou kèsyon-lasa. Èskè lajan-la pa vini Bondyé an nou? Mèsi, Papa, ou pa pasé an kat chimen pou di nou sa ou tini a di nou. Ou ka fè chimen tou dwèt. Ében, nou osi, annou fè chimen tou dwèt. Annou pa fè chimen dékoupé, paskè sé nou i ké koupé. Chimen dé a'w ké koupé. Dé a'w ké koupé an dé si ou ka jwé épi dé. Désidé'w on bon fwa pou tout. Désidé'w a swiv Bondyé. Désidé'w a fè bon chwa-la. I ka répété, i ka woudi nou, an mèt douvan a'w lavi-la é lanmò-la, chwazi lavi-la pou'w viv, vou épi tout fanmi a'w. Mèsi anpil, Papa, pou bèl lèson-lasa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.